la tai au, tau ina ia whamanua lea tua lau whafonga. E ala il upfolfola ni tai au, tau tau tutu lai whata silunga. Mo le tātou vi ngā mata. Lo mātou tamai o i le langi. E pa ia lava lo suafa wa e sili ese lava oe le atua. O le nei tae au wa ifo lau au whai ngā luenga tū la i lo nuu ma le mi ngao e tatawai. Wa mātou sauni le atua i le nei tāpua inga e whaia ma le ta ele o mātou loto. E ala i lea nganga o lau upumoni lea tua wa o ina i lonu. O na mātou whaia le nea o le nei tāpua inga ma le loto wha maua lalo. Awa mātou ole tamai le mana lilo lo wanganga pa ia. Taita ina le nei sauninga ma le nei ifonga. Ina ia mātou langona ina le tā ua lea tua o lau wa fio ma lau wala au wha apitoa. I lo latou soifua ma lo mātou wola e au na ia te oe. Ma wha manuina i pēr lo suafa siri ese. Mātou wole lea nganga sae taita ina le nei sauninga e lo mana. Awali tia mea uma se ia o na i uma i uai. Ia tele lava lo lava vi inga. O la mātou te talo lea ta mawha mole ala Yesu i lo suafa. Wa ole mavala au atuai nei. Amen. A whai o te whape atu ua pa ia le whanua ma le malu o le tua. Wala ngā te tau. A wā whio ai le tua. Whai mai upu o le pese a Mose ma le nuu o Israelu. Ina ua silafia e Mose, ua o se toi o neanga o na mamai lea o le lau, o la au i lungo o le whungai le ele, mai ia tu ua o na tiu te whai. O na whai mai lea o vivi inga, na ia tu sia. A wā o te walau atu i le suafa o Jehova. Ia o tau vivi i atu i le siri ese, o lo tātou utua. O le papa e sawa i lava o lana ngaluenga. O ai tonu o nala umalava. O le tua e whaamaoni. E leo ia te ia se ami o le tonu.
o le ami o tonu, ma le ami o sao lava ia. Se alanga sa wami. A whai tātou te mamanuina se vi inga o le tua mataulangi, o le suafa o le tua le nei sapati. A whai tātou te vivii, ma tātou whapeifo i le nei sapati, e vi ia lava o Iova, a wae te tau ona vi ia lona suafa e sili ese. Aisea, a wā o ia o le papa o lo tātou o lo tanga. Ana le se inoa Iova lea, i lona whaamau, e le fesile whai manuia o le ainga o le tua i le nei sapati. Na tātou whapeifo lea i le nei tae au o lona sapati pa ia. E vi ia, ma sanga vi ia, ma whaamanuina oe le tua sirisili. Le tua le tamao, le tua le alo, ma le tua le ngang pa ia. O oe le whaao le ngaruenga aso fitu sa mua tu dotas. Ia fo i lava le vi inga ia te oe o le tua e mamana. O le tua e pa ia. Mana tula ia i le nei sapati. Ana le se inoa le lofa leo le tua. Tātou te le fesile whai manuia o le tua i le nei sapati. A vea leo lo uleo, e whai mafonga o le tātou matanga luenga. Se i tātou whawhelo ia le fonga o le tua i le nei sapati. Le susunga i le te tae, pasta misa, uluao ma teia. Pasta misa, e iai alo mātou te tununga, o oe o le tula e sālolongo. Aisea, o le anga o le whautautanga poto, ma le tō whapa ia mai le tua. E fufola i le malo o le tua, au wāsea nganga. Na te maua le wha moe moe i le langi ma le ola e wha vavau. Alofa le tua mai le langi, ia ua ina mai le langi. E ala i rona mana, a walo na whina ngalo i le nei sapati. Whamanuia tele le tua i lau sunga i le teita, a e maise fo i le tapo ina mau o le whale tua ia emu, anga le lei le tua i le nei sapati. Vele lo uloe whai mafufonga o le tua le nei sapati. Whawhelo i atu le malu whamatei fia o le aing pele o le tua i le nei sapati. Whatalo whatu, pasta langulango ma le whale tua leo lo utai i soa, o whamalo whai o le whaiva. Whamalo sui. Whamalo pali i ngā luenga le tua. E le whaingo fie, a iaia le taitunung, o le matau lava i le tua. E afua i le tautua ma tavela i le tua malana ngā luenga. Whatalo whatu, pasta sui. Ma le whale tua, vi ia le tua. Tautuaina o le tua malana ngā luenga. Anga le lei le tua i lau sunga ma le whale tua. Whatalo whatu lau whainga luenga. So ngai a luma, ai mai se fo, le whale tua, ma lo tau, i le ngaluenga le tua, anga le lei le tua i tiuti whai, a wā le tua molona whiri. Ngalo whatalo whatu i le sunga i a sa fiti, ma le whale tua iei le teritonunga, o lo la unga ina le whina ngalo o le tua. O se sulu lava e pula i le au pauli, a wā se nganga, mo le tua molona whinangalo. Whamanui e tele le tua i lau sunga ma le whare tua. Ia e le ngata fo i lea, whatalo whatu, i lau whainga luenga te tofia le tua. I le nei sapati. A maise il vasenga o TMI, vi ia le tua, i la o tō whatu a inga taus. Siri sili whawhitai i vasenga o awa, se alanga se amen. Senga wawa o sa tu lai mai le nava Yesu. E fola ina le fine ngalo o le tua. E ailo tātu te tenunga sa whaonga ina le tua lo tu soifua. O se la me palava sa sulu. E whailo mu whailoa le fine ngalo o le tua. Le tio upu o le atunu o le mata lafu i le whale a folau. A e maualo na pupula i le nganga o lo fiaola. E whaapena le neiva Yesu. A le ua tele ngang, le whaonga ina o lo tū soifua.
anga le leile tua ia tiu tau whare tua mainga. Whātalo whātu le nei sapati, whare tua le au whainga luenga, vi ia le tua. I le nei sapati ia ua mwhaini tātou wheiloa. I ulawa ina matua le soifua, ma pula langotu, ai tau pati ona o le tua mrona whinangalo. Anga le leipea le tua ia tiu tau whātalo whātu lau sunga le teitei toina. Ai mese le soa tau, whapefo i tau whetua man wasenga i tau ina, pa lore tau tua i le tua mrona whinangalo. Ia tau i mai le langi sona manuia, ia awala o tau whātu ai ngatausi. Talo whātu wasenga ti akono, i le nei sapati, i o tau tiu te whai, ia anga le leile tua ia tiu tau, wa talo fo i le loa o le tātou ngā luenga, lau sinsina o le tātou ngā luenga, e maise tu e utai o le tātou ngā luenga, o wholo whātu, mwhātalo whātu ia tiu tau i le nei sapati, ia i pēle anga le lei o le tua, ia i lo o tau soifua, whapitoa le whawhira inga le nei sapati, ia nei la tu e na osi whengainga ma le tua le nā vai aso. Vi ia le tua, ia ina ua mwhai unu tātou whesile whai manuia o le tua i le nei sapati, fo i le o le vi inga ma le wha manu i le tua. Nei o tau walo ma le tātou whanau, o le fuanga lalo vaoa o le ngā luenga, ia o tau vai malimo o le ngā luenga, o wholofa mwhataro whātu ia te o tau i le nei sapati, whātaro fo, ia i la tau wasi asi mai i le nei sapati, ia vi ia le o le tua, ina ua mwhainu tātou wheiloa i le nei sapati, whātau whātu lau whai pese mātango fia i le nei sapati se alanga sa o amen. Whai mei lava au po tu ina iasui a whai e ngā lala le loto, e tali le vai malu, ai a mawhatia le loto o le vi inga. Vi ia le o le tua le ni tau, tau tā pena wase vi inga o le tua le nei sapati, e wha mawalunga i le vi inga o le tua. Ia, foi mai se whawhira inga le nei sapati, ia o lea pei lava no tu whawhonga le nei sapati, senga wawao, ia vi ia le o le tua le nei sapati, ala i la rātou hoi whatua inga tausi, le ngate i lea, o le sunga le whawhengainga i ale au, ia o mātou mawhuk taulunga le whata le nei sapati, anga le leile tua i o tau tiu te whai, ia whapefo i le teiteito ino le kaile sia mai, sa whasaitu mātou wāwāt. Lua i lunga le whate le nei sapati, anga le leile tua ia te ia, e fo i le vi ingo le tua le nei sapati, ai tu maulo tātou whātou wā, ai vi ia le tua i sau ningo le nei sapati, se lau tolu walu vi ingo le tua, se lau tolu walu vi ingo le tua, la tātou tu lai whatasiai. Wow.
wala lo luma le tua ala le tanu. Yo vai lo mātou atua lo o fio i le langi. Le nei sāpati ua i folo whanau i o luma. A mātou tisi atua le vi inga ma le wha manu, le wha anetanga ma le wha fitai i lau fio. Ono lo wanga lei ma lua lofa ia te i mātou o lau whanau. Ua mātou au lia i le nei sāpati o wha manianga. Peita ia le oso mātou mālosi, poto mātou poto. Ai ona o loa lofa ma lo wanga le. O le vi inga e fo i lea i lau fio. Sauninga pa ia o le launga. Ua mātou sopo ia le pupuni e vai le potu pa ia ma le potu e sili ona pa ia. Mātou te ole lea i le mamalu whaasekina. A fio maia loa nganga ia te i mātou. Iau fitia i mātou e pei o le ao, e pei o le afi whaaniutu. Ina ia maua i mātou o whaamanianga mai le langi. Father in heaven, as we humble ourselves at this very hour, we cry like David, as he cried out and said, who are we? Who are we? Sinners upon this earth who have been granted the love and mercy and grace from heaven above. But as we begin this holy service, the divine service, Father, without your Spirit with us, we worship in vain. Without your presence with us, we do all these things in vain. And so we ask for your Holy Spirit to dwell within us, be around us, be in us and through us, so that when we go home, we are filled with the blessings from heaven. May this service begin with you. May the praise and glory be for you from now and forevermore. In Jesus' name we pray. Amen. O le taimi whaapitoa foi nei o le auina o tātou se furuai ma taulanga, wala auina leo sunga i ti a kono whaamumori. Pe whaoa e le tangata mea le atua, ao outou, wa outou whaoa au mea, a wa outou whai mai, ni aia au mea wa mātou whaoa, wa outou whaoa mea se furuai a outou mea a toa mataulanga. Wa matua whaafanoina outou o le nuu malava au wā wa outou whaoa mea.
au ma le whaaloalo tātou tūlai mo le tau au ina mai o tātou se furuai ma taulanga. I nā au maia mea se furuai a o tau mea umalawa i le whale tu ai mea. Ina iai me ai i lo whale. Mai a o tau tofo mai a te au i le nei mea. Ua wheta lai mai a i ova au. Pe o te le toina pupuni o le langi mo o tau. Masa sa atu le manuia mo o tau. Ina se ia sili o na tele. Mātou tama o le langi, ia vi ia pea lava la ua fio e whaavavau lava. O le lalo langi ma mea o tumuai o la ua fio lea. Ua mātou tūtū lai le nei tū la. Whaatasi mau auna ti a kono le tauli maina o se furuai o le tupe o le whea ngainga ma la ua fio. Ai le ngata i leo a mātou taulanga. Mātou te ofo i nā atu mō la ua fio. Mātou wala au lea ta māsei e whaapaia i nei se furuai ma nei taulanga i lo na whao ngā ina. A ia sili au whaamanuianga i lo nuu le nei tai au. I lo suafa Jesu Keriso wa mātou wala au ma whaafitai atu ai nei. Amen. Oi, se tusi wa whiriwhiria lana au no le au ala mai whina ngalo le tue le nei tai au. Le mau le tusi o Eskielu. Eskielu no mta upo e tolu, sun mara tolu. Whaitawina le fionga pa i o le tu, mai whai upo mua. Se ia whaangata mai le whai upo e se fulu maritasi. Eskielu no mta upo e tolu, sun mara tolu. Whai upo mua. Se ia whaangata le whai upo e se fulu maritasi. Our Bible reading this morning will be found in the book of Ezekiel. Ezekiel chapter 33, verses 1 through to 11. Ponomeo to alo fe tatu talo. Le tuara matu tala I loa fionga pa ia. Awara fe tawina o lo tuspa ia I le nei taiao. Awina mai le mana o lo fio le nganga pa ia. Whauwina matu fe tau, meisera matu whalongo. I upo ala ua fionga pa ia. Whaftai le tui rau whaafonga mai. Amen. Tā tātou whaitau whiaua wa iai o a fionga ia o le atua. Ua o mai le a fionga I ova ia te au. Ua whaapea mai. Ai lo atu e ia le pelu o lo sau I le nuu. A whaina te le ilia le pū. Ma whai lo atu I le nuu. Nai ala ngona le leo le pū. Aua le ana iai. E ia te ia lavalo na toto. A o le na ta ana e whaasao ina e ia lo na ola. O oe foi le atali o tangata. Ua utofia o e whai matangata wā aile a ingo Israelu. O le mea lea I e whaalongo mai ai le upo alo umutu.
Ma e apo I atu ia te ila tō I upu atu ia te au. A o oe, a whaia te apopo I atu I le wā mio leanga. Ia le liu ese o ia I lona ala. A whaina te le liu ese I lona ala. E oti o ia I lana a mio leanga. A ua whaasao ina e oe lou lava nganga. Fai tau pēr, fai pasu martasi, fai... O lo whetalai mai le ali o iowa, o te o lau, o te le fia lava I le o te o le a mi o leanga, a ia li liu mai le a mi o leanga ai lo nana, ma ola ai, liu ia te, I o tu liu. Wa pēr se a, le a ingo Israel. Ia whamanuia tele lava le tu e whaitawina o lana fionga pa ia, tu mau pe iona luma lona vi inga nei malua. Amen. Le alala mai pea le maru le au fia, ma lau lia whaptoa le au whaipese mo le vi inga e lua o le launga le nita e au, whamanuia le tu e lau whafonga, whaftai.
Moli le ngā whaftai le Kalesia ma le Kiona. Simeona mo le neivi inga mātango fie. E te tala i nai le upo le atua i lau whaafonga ma le tātou whaalongo. Yesu e, tātou wō ma oe. Tai mai. O le mana ongare nā o le nei sāpati le Kalesia. Au noa mai Yesu e le mawhai e tātou se mea tasi. Yesu tātou te o maia. O ia o lo tātou te itai. E tau nuu ai le tātou whai ngā malanga i le langi, i le ola e whāwawau. Mori le ngā whāwhtai, sunga e whāwhengainga. Ia le au le ngata fo i leo, sunga le au ia Johnny. Ma le Kiona i tonu o Simeona. Mo whaiva matiu te o le whiau ma le ngā rue ngā lea tua. E ala i nevi inga mātango fie. Tau ina ia whaamau alunga i nai le vi inga o lea tua. Ai le ngata i lea, tā pena i nai o tō whina ngalo mo tātou loto. Mo le whiau o lea tua le nei sāpati. O lea ua umana whawhero i atu, le sunga le teiteito ina, i asau aina. Whai masui o lea whai ngā ruenga. A walo tō mamalu mawalunga le Kalesia. E le ngata i tātou e masani ai. Ai maise lava na i tātou a inga e fau mai tonu le whiau ma le ngā ruenga le atua. Ia e tai nane foi o na i tātou a inga wa sia i tātou. I le nei sauninga ma le nei sāpati. O le tatalo i a wha manui na pēr suafa o le atua siri esi. Ai ai wha manuia le atua i lau wha fonga ma le tātou wha longo. I le nei tai au. O le sāpati o le atua. Ai o te le i whaia le tatalo mo le whiau whapitoa. E manatu e iaina i o tātou a inga. E le ngangana whaatasi i le ngangana o lo tātou tala no ai i le aso ma le aso. Au i lātou ia a inga fau mai tutonu o le tātou a inga e Kalesia o ena paptisoina i le nā sāpati. Vi ia le atua ono i lātou. Just before I sharing the word of God, I would like to give a warm welcome to all our new members of our church, of our congregations, which are non-Samoan speaking. Greeting and warm welcome and talo falava. I believe last week you've done something so great for yourself. As you baptize in the name of the Lord, our Father, and the Son, Jesus Christ, and the Holy Spirit, you've done something for yourself. And that was the right thing to do. As Jesus says in the book of Mark 16:16, for those who believe and baptize will be saved. So not only you do it for God, and also you've done something right for yourself. For our preparation, as we all know, our Lord Jesus Christ is very near. It's time to go home. Therefore, may the Lord bless you all and glorify His name, not only today, but tomorrow and forever. May God bless you all. La whail tātou talo. Whawhetai lea tuai i le nei sāpati mātango fie. Wa mātou o mai ai o ruma. O la mātou tāpua inga. O la mātou i fonga ia te oe lea tua siri esi. O lea tua alofa. O lea tua ngalelei. E le whaatua o ia lava oe lea tua malua lofa ia i mātou uma le whanau o tangata ansala. A le nā tolu vai aso wa tuana i atu. E ofo mātou loto lea tua i vāvenga na e whaalia ma whaongai nai. O au na sa tūla i mo le fola ina o laua fionga.
Ai le ngata o lau e kalesia sa ngā lulua i le ngā luenga o le whaolatanga. Wa mātou mafuta ai manai o mātou a inga e fou tutonu o lau e kalesia. E le ngata ia i mātou Samoa. Au nai o mātou a inga e le ni Samoa au alatou i loa lo fina ngalo. Mo mātou fili whātasi. E osi whea ngainga malau o fio tā pena i mātou. Wai le whai mo i mātou le nei lalolangi le tū mau. Ai ao na saunia ma tā pena i mātou mo le ola e whaavavau. Talo le nei sāpati le atua, iai lau whaamanuianga e ala i le whiaua e whina ngalo ai. Whaamanuia le whaafonga, whaamanuia i mātou uma. Alofa i lau auna e whātau waa ma le vai. Whaangangana ina ma whaonga ina e tusa o lou lava whina ngalo. Ta maola mātou te talo lea i Yesu i lau suafa. Amen. O le asi o tātou whai tau ma ia le maumua mua lava wha mole tātou ia le nā. Si tātou whai tau ma ia le mau le nā wha mole. E le aise me sili na mawalunga i le fina ngalo le atua na ina ua maua e Paulo e sili atu le whaamoemoenga i le ola e whaavavau na i lo mea le nei o langa. Mai a tatalo a iloa i lana tatalo ua whaapeane o le mana o lava le nei o lo uloto. Malau tatalo i le atua mo Israel. Ia whaoleina. O le manatu mawalunga foi le nā Samoa ma le Aufia. O le tatalo foi le nā ma le manaonga whaapitoa le nā. Ia whaolaina Samoa uma. Awane iaise Samoa e le iai le langi ma le ola e whaavavau. O nai o tātou a inga Samoa no utou ia le tunga mausua vai le sāpati ua mawai. O le mafua anga nao le tala le lei. O le tala le lei fai mai Paulo o te le mai tu sa pe tau vale ai pe itangi ai ai fai mai. O le mana lea. O le tala le lei. E ola ai le iutaia a toa male e leni. E ola ai tangata o le nu o le atua i le tino. Ma tangata o nu ese o Isara elu whaleanganga. O le whamoemoenga le nā le Aufia, manai o tātou a inga e fōu mai tutonu o le whiau ma ngā luenga le atua, e mā fua ai na tā lai tala lei. O le tatalo lea. Ia whaolaina si o tātou atunu uma o Samoa. Aisea, whetalai e sule Ioane tolu suma le fitu, a waile awina mai e le atua lo nā tali i le lalolangi. Ina ia whaasala i le lalolangi. Au le hale mea nā fio mai e. A ia whaolaina le lalolangi ia te ia. For God did not send his son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. And this is the purpose why we're preaching the gospel, the good news about Jesus Christ our Savior, so that we may be prepared, so that we may be saved when Jesus is coming back to take us home. Fai maleo po Yesu o te lei sau e whaasala le lalolangi. Tātou a inga e fōu mai tono le whiau ma ngā ruenga le atua. Wautou whaafofonga nei le whiaua le atua. Mautou si la fiai. E iaise mea e manao le atua. E tā pena hina hai tātou uma. Peno whai atu i pōtai tasi sa mata mai tātou sauninga whai. E le whaapito manu ia tasi. E le whaapito le ka le sia wai ai nei. I le whiau ma le tala le leia le atua. Aia, langa o le tatalo le nā le apostolo ia whaolaina Israelu. Whapena le manaonga o le atua wa mai mo oe Samoa. Ia whaolaina uma i tātou uma tangata Samoa. E le ngata ia i tātou. A o le lalolangi whai mai. Te le isau e whaasala le lalolangi. A ia whaolaina le lalolangi ia te ia. Mai lo le mau au tū o le tātou
au le nei fia, nei auli. Aua ne I u le whaasala lo ainga. Tātou fu le kālesia, aua ne I mau lo tautinga, ai umane, e le whaolaina ai whaasalaina. Mō tātou le atunu pele o Samoa wa sumai, ma mafuta mai le nei sāpati. O le mau leo le tātou, au o le nei auli se tātou whaitau le mau au tū, wha mole mole. And this is the Father's will, which have sent me, that all which he hath given me, I should lose nothing. O le nei fo le fina ngalo le tamau le wa awina mai ya wa awina mai Yesu le lalolangi. O le purpose o le fina ngalo lea, fai mai le purpose malona mana onga tāua, ia le mau lava se tasi, ua ia foa ina mai ia tea. O tātou uma e whai Yesu ma li ma whaola. O tātou uma wata lia Yesu e peona iai, le sauninga le nasa pati uma vai. Whai mai le upua Yesu, ia le mau lava se tasi. Aua ne iai se tasi peona whai mai le Ioane tonu ma le ono. Whapea lava o nā alofa mai o le atua le lalolangi, wa mai no nā te li e tonu tasi. Ina ia le whano se tasi. E o ai se tasi. E o ai whailaunga. E le manao le langi e whano al whailaunga. For God so loved the world, he gave his only begotten Son. Why? So that you not perish, but have everlasting life. Ia awane iai se tasi o tātou e mau. Awane iai se tasi o tātou e whano. Fai mai leo le autu o le whiaua le nei sāpati le launga. E le tatau nei o na maumawina se tasi o lou ainga. Shouldn't lose anyone of your family. We shouldn't lose anyone of our family. E le tatau Samoa o na mau se tasi o tātou ma tātou ainga I le olanga nei aisea. Fai mai Yesu o tele isau e whaasala, a ia whaoleina. Mafua anga nana I tātou ainga e fau mai tonu o le e kālesia ma le ngā luenga a le atua. Mafua anga nana e whaafonga I tolu vai aso. O tū lai whai launga I pōtai tasi. Ma launga le whiau ma le whialo al whai. Ai se are mafua anga. O le manatu mawalunga le apostolo. Ia whaolaina Israelu. Wa whapena le mana ongo le langi mo tātou Samoa, ia whaolaina uma tātou, ma tātou ainga. E ala I lea, e ala ia Yesu ke riso. Le whiau la lesa e whaafonga I tolua I aso, o le whiau o le tala le lei. Le whai mai ei Paulo te le mai le tala le lei, ia ke riso Yesu aisea, a wā o le mana lea. Lea e ola hai le iuteia a toa, male e leni. Ana le se no le tala le Samoa e ta se I tātou le olanga nei pe tai e le ai se tasi e ta se I le olanga nei pe a ona talia le upua le atua malana tala le lei e le tatau wai Samoa e le tatau wai le kālesia ona mau se tasi o tātou ainga. Shouldn't lose anyone of our family. Your family and also my family. We shouldn't lose anyone. Therefore, we must be alert. We must be aware. E tātau wai ona tātou I loa ma malamalama. Le wala au ma le fina ngalo le atua. Le skelu le tātou whaitawina ai a whai e loa le tangata wā ai le peru o lo sau. Ai le lia ia le pū. Ma wale whai loa atu le nu. A o mai la le peru. Ma oti ai se tasi o I lātou. Ua oti o ia I lana ami o leanga. A o le toto le tangata na oti tangata ami o leanga. Whamai a o lono toto o te tau ia tua lea I le tangata vā ai.
Le kalesia whapitoa le atua wa mai e fe au whapitoa o le toi fe au whai wa le atua. O oe o le sui o le perfecta le tangata wa ai. Te le tātou e manatu o le ia tātou le fe au. Ai whamata o Musa e sae o tātou loto i le fe au whaavave vave o le toi i tūla. E tau atu i lou a inga, e tau atu i au o, tau atu i si o tātou atu nuu wha pele pele ina, o sa moa ua leo toi eise taimi. A wai whai mai whamtalanga, ai a whai e loa e tātou, tangata wa ai, le kālesia, o le pelu o sau, ai le ilia le pū, whano tangata amiolanga, a olona toto i lunga i a te oe ma. Mea le kālesia, i le fe au le asistak, ili le pū. Pe i tangia hai whai mai e sua i tangia o tau, ono lau ingoa, ili pe le pū. Pe tau wale hai, pe ulangia hai, pe tau emu hai, le angai whai mai lau po le atua i tangata wa ai. Ai whai tau le amatanga le mta upu, o le poloa inga le atua na whai ai, ia eskielu le perfecta. A o avatua le pelu se nuu, ai te le lia le pū. E o te tangata amio leanga i lana amio leanga po lana anga sala, a o lona toto o te tau iatu i lunga i ate oe. Mafua anga na le kālesia. Wa e maua mai lou wala wina, ma lou whaiva, ma lou tiute, whapitoa na mai e le atua. Whamalo i sunga i awa. Isi o awa o whaanga singasea. Whamalo lou tau loto stele. Whamalo i le pōma le pō lou tau tutu ai mo le atua aisia. Whai mai le upo le atua i aiskeru. A e le lia le pū, a e oti tangata. E ti e ia te oe le toto. E kālesia, mafua anga na e ili ai e le kālesia le pū. Tūlai lana au na whawhenga inga lea, sumai, sa fiti. E ili pe le pū. E ili pe le pū, aisia, ia i loe sa moa le tala le lei. Langa o le tala le lei whai mai Paulo, o le mana lea, e ora ai le utaia, ora ai ma le eleni. A tātou ngu nei manofo nei, e ti e le toto, o tangata i a tātou. Aisia, e leo i loa i a la tol whiau, e lea vehe le atua i a la tol whiau, le ka le sia wapitoa le atua. Ma fua anga na e whapitoa ai lo wala uina. I le whiau whapitoa, malona teimi whapitoa. Tātou i loa whiau a ngelu, tō, o lau le pa isi a ngelu. Ai se tātou wa aia, i le mafu anga le whai mai i a le atua iskelu. A e whaalongo walu atu le pelu, a e le ilia le pū. Ti e ia o le toto tangata. Whapena ha uma le kālesia sistek. Le whiau a ngelu e tō tolu le alanga ina nei. Whai mai le upo le atua le angelu lon tolu. O muli atu le tasi a te la ua lon tō tolu lea ua whape atu male leo tele. Ai se tasi e ifo le manu ai malona whatangata mataria. Le whailonga lonu mauru po lona 5. E inu lava ia i le waina o le toa. Sao le atua wa lingina atu e le suia. Ilea, i le ipu o lona toa sa. E peia le upo le atua ia eskeru. A aluatu le pelu a he te le ilo ngole nuu. E ilunga ia te o le toto le tangata na. Sa moa ma le kālesia whapitoa sister. O le whiau le wa mai ia te oe. E alanga ino le whiau whai mai alanga ma le leo tele le whiau angeru. Ai se tasi e maua o ifo le manu ai, ea, e inu le waino le toa sao le atua, o ai e tia ai le toto, o tātou tangata sa moa, o lae tapuai, ma ifo le manu ai le aso mua le vai aso. Kālesia, o ai pa uia. Le upulea le atua na whai a eskeru, a aluatu le pelu, a aluatu le toa sao le atua le nuu. Ai te le ilia le pū, e oti le tangata e lanang sala, au le toto le tangata na i lunga i ate oe. Mea lea le kālesia, te le lopo wa e maua mai. O le whiau le na lena mai e le atua i a tātou, whai mai le upo le atua a maua se tasi o ifo le manu whiai. Malona whatangata o le tu whatasinga lot, matalia le whailonga i lona mua hauru aisia, langa le whailonga le atua e mantua sa apati, mana tua i lea, i le mua hauru, a e sau le whailonga lea, o le
tausinga le asa. A maua se tangata o ifo ai, o le alo na taui, e inu lava ia le waina o le toa sa o le atua. Walilingi natu e le sue le ipu o lona toa sa, o le ipu o lona toa sa, ua saunia le atua, e tau i le tangata, e maua o ifo le manwhi ai, po le tausinga leo le asa. A oti nei la tangata e le iloa, o ia pa ui ai, le kālesi. Mafua anga na whameli le atua ia eskia. A saule pelu, o ti tangata ila na mio, ai le i lia le pu, e i lunga ia te oe. Le ala le kālesia, o le whe au o le tai au nei, ina ia whaamanatu atu si stek, whaamanatu atu le kālesia, i lo kol, i lo walawina, whaapitoa mai le langi, e ala i lea, e ala i le whe au whaapitoa. Au whai matu sauninga, te mile na alu tatu sauninga, tala noa mai se tasi o tina ua le to ia tātou, whai mai, tu tinga ina e whaine mission. O whatu lole si tina lea, ia, le ia se si o fia whai mission, alanga whai mai Yesu, iau tau atu e whainu umalama maso, ma tala i atu, le tala le lei, le ai e whi au angil tō, e lo so mātou loto la, le ka le sia. O lau ti ute malo whaiva, ua tō tofi ai e le atua, whatu le si tina, ia o le langi ai ona le whi au, ua kōl mai fo le ka le sia, o lo tō taimi, ave le whi au lea, angil tō tōlu, le whi au whai, o le whi au, o le tala le lei e whaavavau e wholoforat. Iau whatu lo lea, aia, alale meu, whai meleo tina, iau whai atu i tō ina o le matu e kālesia, alale i meu le whaita tō mission. Ai whai mele tali al tina, whai mele tali al tō ina, ia e o mai ala tō. E manatu, e te iau o mai tangata. Le kālesia, whai mele upo le atua a le i lia le pū. O le hale pū le kālesia, o le aveina o le whe au ma le tala lei. Ai loa atu e ia le pelu o lo sau i le nuu, a whai nate i lia le pū ma whai loa atu i le nuu. Whai loa le nuu, le whe au ma le tala lei. Kālesia o lo tiu te lea. O le a, o le tala ina, o le tala le lei. A e lo atu le taimi ua iai, a e lo atu le whea ua ngelua le atua whai mai, a maua se tasi e tausi le asa, e inu le toa sao le atua, tātou nofo ai lea, ua lea lofa ne tātou ainga. Tātou nofo ai lea ngu, a ua ta ua le whea au, ma le upumonia le atua na i tātou tangata. Le ala lea le kālesia. O lo tātou ti ute lea, whai mai leo le whai pe wha, o sena te langona le leo le pū, pe hao ne na ili le pū, ai le ana iai pe le usta iai, a o ane le pelu, le toa sa leo le atua, ma oti ai o ia, e lunga o lona lavauru, lona toto. Wa mama tātou, wa mama oe le kālesia, i lo whaiva ma lo tiute, o lea, ta u le whe au ma le tala lea le atua, saunia na i o tātou a inga, ta pena ina si o tātou atunu, ai sea ua lata mai le aso. Ua lata mai le aso o le a tawhi toto ai ala, e whapei ona tawhi toto ai, ia le taimi o le sauaina o le whanaua le atua i le 5 tolu walu se i o le tasifitu i wawalu, le tātou te iloa le talanga. Whai mai leo se na te lelang, na te langona le leo le pū, ai le ana. E o ane le pelu maoti o ia, ai lunga o lona lavaulu lona toto. E lea ono o tātou manatu mai na i o tātou ainga. A o le mele mana o mia, ia tau le fina ngalo le atua, whai ai le tangata lana filifilinga, pe o le sona le tai au nei, e lua ai tu. E filifili ai tangata. Le na whai ngoa Yesu, le si tu o tau pou popoto, o tau pou tā pena, o tau pou o saunia mo le whawheiro inga, o le whatoa whai a vau, le ata o le fia mo Yesu. Ma le si ata le na si itia e vātele a le si ala. E matua le langona, au le ala vaititi, o tangata ia, ua filifili, e usitai le atua malono filingana. Le ala lea, aua nei, tau ia ilo ulu le toto, o se tangata le e kālesia, ina ua tātou le e whaia, lo tātou tiute, o lana tiute, o le ili o le pū, o le launga o le wheau maritala lei.
Lea, o le vaenga mua o le whiau sistek, ili leo tele le pū, e la patai tangata uma, ili leo tele le pū. O te leo tau tala le pese foi lea, ili le pū, ia leo tele ia, a wā o le winga o le pese nā, o le aveina o le whiau, ave ma le ale whiau, ave leo tele, awane I musu, awane I nā ina le whiau. Ia te tonunga o tātou uso le kalesia tele, e leo tele la veino le whiau, ai la unga le whiau o le whaoltanga, whaafile mū loto tangata. Ia au mai loto tangata I tonu, ia whatu a tau loa le iai, le mea laifi na ngalo I le atua. Sa moa, whai mele whiau a ngil tōtonu, ia alanga male leo tele. Alanga male leo tele. O le vaenga mua, si stek, matua ili leo tele le pū, o le whiau ma le tala leila patai tangata. Whai mai na ia langona le leo le pū, a ua le ana iai, e ia te ia lo na lava tot. Ma maa leo oe, ma maa le ka le sia. Aisea, langa o le sao tonga le tangata, e whai ala na ia filifilinga sao loto. Pe usitai le upo le atua pele ai. A ua whai lau vaenga, whai o tātou tiute, ma fuangana tolu vai aso na o tātou ainga e fōu mai. Na e whaafonga i le alanga ina o le whiau lea. O le ili ina o le pū. Lea ua toe so nei, ua tasi nei vai aso, o lea ua tu whaatasi mai tono o le malu nei, tātou sauninga. Tātou ngā lulue whaatasi lea, aisea, leanga o le whiau o le ola maroti. O le si taimi. Ili leo tele pea le pū, o lo iai lava tangata o le atua. Mai foi le tangata o le atua ia na alaina mai whiau. Na whaalongo le tolu vai aso, malato I loa, le moni ma le whaamahoni o le upo o le atua. O tangata na o le atua wali liu mai. Le foi halu nei tolu vai aso. Whai mai Yesu wa o maamoe, whaalongo I la tolu leo. E ilo le lei a maamoe Yesu. Na na whaalongo a maamoe Yesu, le upo moni ma le tala lei. Muli lo ya Yesu. Mea le kalesia, ili leo tele pele pū. Aisea, o loo iai tangata o le atua I sose kalesia, o I la touna, wa fina ngalo le atua, e tā la iai le tala lei ma le whiau, wa ia te au fo isi maa moe leo le neilo toa. A fongi, e mai Yesu, o loo ia te au fo isi maa moe, o la isi lo toa, o la isi e kalesia. Whai mai Yesu, e tatau ona o taitaina. Whamalia tual tau soo neo tātou ainga fōu. Ainga fōu tono le whiau ngā lue le atua. O oe na mafuaina mana o le atua e tau atu le tala leima ma ili le pū. Na yo tātou a inga le wau mai fōi le tolwa yaso le whai. E whai mai Yesu, wai loa ea uma moelo leo. O le ale leo Yesu, o le tusi pa ia. O le fionga le atua I longo fia le mamo Yesu. Ia le leo Yesu. Muli lo le mamo Yesu ya Yesu. Le ala le kalesia. Aua ne I o tātou nofo ma ya tātou. Le ilina o le pū le aisia. Ia le ngata whai mai Yesu e tala ina e whai mamori mau. Na wha longo iai, na wha fufonga iai, na whai lau vaenga le kalesia. O na mamā le whai mamori mau. A le sini autu ia sauni ai si o tātou atunu umanei o tātou ainga ua lata le aso e fio mai ai lo tātou mutai. Ili leo tele le pū o lo o iai lava mā moea le atua whai mai Yesu o lai isi lotoa. Le ala le kalesia o lo o alu tātou sauninga. E toa fiani ainga o mā ia te oe lo tātou whaiva ma lo tātou wala wina e le atua, I le whiau ma tala lelei. E kalesia ele esi teimi tātou to e malolo ai, le avino le whiau, wa tātou I loa me wa tutupu, wa tātou I loa ai, wa pupu vai wa umara taimi. It's time to go home. O le taimi o saunia tātou, lata le fio mo Yesu. Tā pena o tātou ainga. Ave le whiau o le tala inga, o le lave ina, o le whiau e saunia ai. Si o tātou watunu pele o Samoa, ua lata le aso e umai le lipaneta. Vaenga mua nasi stek.
ili leo tele le pu. Wa tātou te le whamasino ina nisi tua inga malisi o tātou uso. Wa tātou malama lama le upu maltala le tua. Aua tātou te whamasino ia i lātou. Ai se hawa nofo ia le avel fe au. Whamasino i fo ohe le ka le sia mai tātou. Awawa e sila fia o le wala au o le tūla e sumatasi. O le toi wala au whai ulea. Ili le pu. Saunia o tātou tangata. Ina ia awane i tauia i lo ulu, malo ulu, le toto se tangata. Do not let anyone's blood be on your head. Therefore, you know our calling. You know the special message in a critical time. Aua te whatamana ai, aua te nofo ai, le ka le sia sistek. Ili le pu. Vaenga lona lua, ao na li liu mai tangata. Peo i la tau ia na li liu mai nei. Le nau tau o sia le whiangainga mai Yesu, le sa pati le te nei baptisong. Tau te sia fia, wa ori le langi a te autou. Wa fia le langi a te autou. Ma fua angana le ka le sia. Fa mai Yesu, awane o tō mita o na ua li liu mai tangata. Aia tātou mita ina ua tu sia o lātou ingoa mo tātou ingoa i le tusi o le hola. Fia le langi. Fa mai lor vaenga lona lua e fia le atua pe ali liu atu tātou ia te ia. Sa moae le atu nuu. Ua oli le langi atoa le nasa apati ua tuana i atu. Ina ua ai mai le langi ma sila mai le langi. Wa e fili mo le ola. Ai le oleoti. A fonga le fai poe, lo su tolu. O lo feta lai mai le li o Yehova o te fia e le oti o le uami o le anga. Mai le tua o te le fia. O te le fia ea pe ali liu ese i lona hala i a ola ai o ia. Ma lia i o sa pati leo te le lopo i fai tu e a mapsua. O ia. O te ia le sapati. Ma lia ia le mato sapati. O mai nei ia mapsua ma fale tua ia fila uia. No fo mai pito i lunga. Alu o le fea whapea. O te iloa o kofe nisi ia. Ia mapsua o te iloa na sua wha mapsua. O fatu fōringa uma le ainga leo. Le ainga leo to iloa. Ia alu o le mato sauninga alu le wala au. O ma fai matu wala le tatu sauni o papisonga ma tua fai matu tōna. O te ia tu la ia fai tua mapsua ma fai le nganga whaftai le i tau mafutanga ma me o. Ai to sau e malana sauna ai whaamali e atu wa o le tu la i whapea au se kofe nisi se aso fitu ia le wo whamatala nei mapsua whafonga le au fia. Wa se o ma whape te loa se aso fitu fai tu. Au o te ele tūla ia e mawhaila na saunoanga whaafitai ma saunoa mai. Whaamali e atu wa o le tūla. Wa le saunoa, wa le tūla i tūlanga le papisonga. Peita i le kālesia. O le whetalainga lea a le atua whai mai o lo whetalai mai le li o Iova. O te fia e le ote o le uami o leanga. O te le fia ea pe ali liu ese ilo na hala ia ola ai o ia. Le hala le tato uma ia na e fili sa patina tene. O lea e li liu ese male tau singa o le aso mua le vai aso. Ina ua e sila fia mo tato iloa o le pule le tangata na fai ai le aso mua. Fai mai leo le upo le atua. O te le fia ea pe ali liu ese ilo na hala ia ola ai o ia. Fai mato wala au sa pati le na mawai. Ile ali le sa pati tua. Ele ia luatu le wala au le fai la aunga. O ai se fili mo Yesu. E ala li sau ningo le baptiso. Ai sa vali mai alto ina matua. Sau ai malona hafa fine. Sau ai male fale tua. O mai ato tuturi ai le fai le wala au. Tau te sila fia o tau ia, nau tau o si fea ngainga mai Yesu, e ala sau ninga o le baptisonga, fai mane upo Yesu e ori le langi atoa.
Mea lea, le au fia mana I tātou ainga fau mai tonu le ainga o le atua. Kua oli ale langi I lau filifilinga. Ai pēno whai atu. O se mea sili lewa e whaia mō oe, mō le atua, ai maise lava oe. Aisea, langa o le filifili le ola, ina iaolai oe, ma lou ainga. Mai lalo upa le atua, o te le fia e pe aniliu, ma tua fia le atua, na sa pati umawai. Whai atu ia te la tōro whetalai mai le lio iova, o te ola, o te le fia lava, I le oti o le ami o le hanga. O le alami o le hanga, leo tātou loa nei le kālesia ma leo fia. E leo tau tale tangata e awe whal pui, o tangata e alanga lea li ie. Ai mai Yesu, ai le whaia fina ngalo lo tama. O le ami o le hanga le nā, le tau tala I le fionga le atua, sa moa le mafu angana. Whamale upo le atua, te le fia lava, I le oti o le ami o le hanga. A ia li liu mai le ami o le hanga, ai lona ala, maolai. Maolai. Liliu wia o tau, ina o tau liliu ese ia I o tau wala leanga. O wape se a e ele mea tau te fia oti ai. Le ai ngā o Israel. Ka le sia e uma mai le mau. Au o sau le mau I to tonu ole e ka le sia. Le ka le sia, a whai e se tasi. E le o liliu I le atua, liliu nei loa. Ai se a te fia oti ai, o le upuna le atua. Se a le me te fia oti ai le aiga o Israel lue. Le kalesia, ua uma le taimi le atua. A whai e eise si o ta alo al taimi nei, I le atua malana upu. E te leo ta alo le lotu, e te leo ta alo le whaiwheau. E te leo ta alo le tangata. Olo e ta alo I le atua. Mai le upo le atua, wa pe se a le mea tau te fia oti ai. O le tau tala iai, o le tangata, e ese ao na ala lai alu ai. Wa tu le me fina ngalo I le atua, ai fai me loto ai, mai le upo le atua, o te le fia lava I le oti, o le ami o le anga. Ami o le anga, o wha longo le fina ngalo le atua, ai le whaia. Le ami o le anga na, wha mele, talanga Yesu tuso Luka se a me tu te fai mai le ie ai tu te le whaia me o te whaia tua. Ia le aingo le atua o le whaau, wa watu whaau e tātou. E alu sala lau whaau le ngata I tātou a inga e whau mai, o tātou a inga e asias mai, ai maise oe le kālesia, aisia, langa o lo whaiva ma lo tiute, to tofi ai tātou le kālesia le atua, I le taimi whapitoa o le whaau. O le tala lei, o le upumonia le atua. O au nei o le atua aper amo o le atua foi o Isaako, o le atua foi o Iakob, o le atua e le se atua ia o e woti. Au e ola. Si stek. Le atunu pele o Samoa. O lo o tātou au auna nei le atua soifua, o le atua o aper amo, o le atua o Isaako, o le atua o Iakopo, fai mai leo Yesu. O le atua e le se atua ia o e woti. Le tau tala le oti leo le moe. O lo tau tala le oti o le tangata le aiso no wha moe moe. E le o se atua mo tangata oti le aiso wha moe moe. A le na o mailo nalo. O le fina ngalo le atua awa nei whano setas. E wha atua ia te ia. Mea lea, le ai ngai o le atua. God is not of the dead, but of the living. O le atua e te ola I le ola e whavavau. O le atua e manao e ola o e malo wa inga I le ola e whavavau. O le atua e manao sa mo e whaola ina tato uma. Melia. Se e sila ma e mana tunatu. I le fe au ma le fina ngalo o le atua. O lo au maia mo tato. O le nei fo le fina ngalo le au ina mai au. Ia maua le ola e whavavau. E lato uma o ea, o e wa ai le atali. Tātou a inga I e fau mai tono le kālesia. Whapeo na e filifili ono Yesu. Wa ai a Yesu na. Langa o le kālesia. Olo o iai fo I tangata. E le saunia mo le ola e whavavau. Langa le upo Yesu. E le whapito se kālesia. Ma te fitu luatas. Whai mai e le sao umai le langi lato umo e
fai mai le ie, te le taimi le ka le sia tātu te manatu ai, o tangata lai o. Le ia fia foi tu tonu le loto i whare. Mea lea le ainga pe lea o e fau mai tu tonu le ainga o le atua. Tau lai pea lau ai i a Yesu. Ma e whaatua tua i a Yesu e te ola ai. Aua e te sau ono le tangata, ai sea e te toe vai foi ono le tangata. Ai a whaina e sau wa e tau lai a Yesu ma e whaatua tua i a te ia. O ia le nā e maua i lo malosi. O ia le nā e te loto tele ai. O te whai atu foi a te o tau e whaapea foi ona tele oli i le langi. I le tangata anga sala e toa tasi ai salamu. E whaapea foi ona tele oli i le langi. O le langi le tau tala iai. O le a inga a toi le langi. E le nau a ngelu le whanga inisio mau. A e o ai le atua, e o i lona halo Yesu Keriso. Ua matua oli le langi a toa. Mea lea le. Ai ngai pe le. A maise tātou uso e fau tonu. O le whi au mana ngā luenga le. Nau e fili e te tū mo le atua. Whai mai tele le oli le langi. Ina ua sala mō le tangata tōtasi. Oli la le langi, ma fia le langi. Ina ua tātou wha maua lalo i le atua. Ma tātou wha peani. A vea o Yesu mo ua lii, mo wha ola. O te whaia le mea fina ngalo ai, ai le toi whaia lo loto. Paenga lona lua na alfi au. Ao na e li liu, wa fia le atua. E fia la le atua pe a li liu atu. Aisea, langa ua vea tātou o atali ma fafine o le atua. A fuona whai o ia mea, te pae. Ma ia ea i lunga o touru, a wā e lata ina whaola ina o tau. Au tau wa aia ia mea whai mai whaea. E ka le sia, e eise si o le o ea i lunga i le taimi wa tātou iai. Whai mele upo Yesu se ale au ngā tangata na te maua i le lalo langi uma e maulo na ola. A whai foi i tangata e sili mea le lalo langi. E manatua ia Yesu Keriso whamai e sili lo tātou mā lai e tangata uma. O le taimi Samoa, o le taimi le Kalesia, o le taimi o le ea i lunga o tātou ulu. Vaenga whai o le whiau. Taimi wa te tau nei o na ea i lunga o tātou ulu. It is about time to look up and lift up your head. O le to yestei. Whai mai e su au tau wa ai o lo mea ia o tutupu mai. E alo i lunga. Le ka le sia whapitoa le atua. O le taimi wa tātou iai. O le taimi o le ea i lunga. Tā pena lo ai. Tā pena i tātou mana i tātou whanau. Sa moa le atunu pele ua fuawhai mai le ne sāpati. Whai mai e su au tau wa aia mea ia o mea wa tutupu e lo ai. Wa lata mai o ia. Wa te tau nei ona whaea i lunga. Le ale winga le mea whaea i lunga. O le taimi o lo wa ai le atua. Tu ia le lalolangi mauna tu ina nau whai mele apostolo Ioane. O leo le a whano le lalolangi. Whano atuai mai la tau ea. O e tu ina nau le lalolangi. Mai le luka e lua tasi lua iwa tolu sfulu. Wheta lai atu. Ia ia te ila tau il whata oto. Ina wa ai ia i le mati a toa mala a uma. Pe a whato a mātana mai lau. Ua utou wa ai. Ona utou i loa ai lea. Ua lata le tausanga vevela. O le whata oto lea ma leu. Tala le na whao ngā Yesu. Ia i loa ai e tangata. Pea le temi fole tau malulu. E uma loa o le atoe. O le atoe tutongo lau o la au. Whai mai loa lea. O le la sauri sama. O le a sauri vevela. E whapena whai longa ia o tutupu. Whai mai Yesu whai upoe. E tolu tasi ia whapea whai o tau pea i loa o tau ia mea. Ua whaia ia o tau i loa. Ua lata le malo le tua. Whamalo ia te utou lea na paptisoina na sāpati. Uma le tolu vai aso. O tau whafonga i whiaua le tua. O mātou i le mātou misiona le na whai i Simeon. O mātou soa sesi umana ia i na papatiso. Malo u le iloa. O le whale tua ia mapusua. E le lotu asfit. Ai le upo le atunu. O le lou ama lona fuata. O
o le tangata malona taimi. Mo loutou sila fia o ta ua le fale tua. O le fale tua o le fai au e whakasa. Le fale tua ia mapusua. O le fale tua o le fai au e whakasa. Wau whatoa o iloane. Na wa uma le matou sauni. Peita i le kālesia. Ia whaapea tātou uma ina wautou iloa o nei mea watutupu. Whai mai le iautou iloa wa lata le malo le atu. O le taimi o le whaea i lunga o tātou. O le taimi wa tatau o na e filifili mo le atua. O le taimi wa tatau o na tāpena ina o e malou a inga. E le ai masesi o tātou e whai mo tātou leo langa nei. A whai e toe se lautau sanga i e tutoe. E o uma tātou tunga mau aere e fio mai Jesu. Ai uma leo langa nei e oti ma uoti. Ai te le saunia mo le wha moe moenga lea i le ola e whavavau. Mo le aise au ngana mau ai mea uma le nei o langa. Mai le sona e wha mua mua le tua. Na wha manuia le tua oe malo ai. Le kālesia sa mua o pot. Wha pēr foi o tau pe au tau loia mea mau atutupu. Tau te loa ai wa lata ia oia Yesu Keriso. O leo ai whai tō toa nei oia. O lona winga wa lata mai. Le aso e matala i le langi. Ai tātou wa aia wa fio mai oia. Mailo le apostolo Peteu. E le whatuai mai le li. E le whatuai mai. Aia, ile mea na folfoleina mai. Whaapeo le manatu o isi tangata. Lai ai tangata le manatu. Ele taitai. Ma le leiloa. Whai mai. Ae peitai, ua ono sai mai lava o ia. Ia i tātou. Sa ono sai e. Ona. Ua le fina ngalo ia whano se tasi. Sa moa lo ia ilwala au. Sa moa lo tātou atunu o lo e filifili. O oele nā le ono sai mai ai le langi. Tātou ia na papatiso ina neri sa pati le na mawai atu. Na mafua no sa Yesu. O oe, langa whai mai Yesu. Ia au mamoe la isi lotoa. E tatau na mai e tasi le lotoa. E leo tau tale le kālesia o lo tau tale le lotoa. O le upumoni e te tauna ustai. E te tauna e iai tutonu o le upumoni e le atua. Pe tai whai me le apostolo Peteu. O no sai mai lava o ia. Oi leo no sai mai e. Le au fia mai tātou uma. O oe, o au, o tātou uma pe awhai, e te lei sala mō lava i lumo le atua, o oe le nā leo no sai mai ai. Ai aua ni tuai. Langa e le whaatali le taimi malitai, i le tangata, whapena le atua, a olona uma le taimi le atua, whai mai auto wa ai ai a mea e runga, aisea, wai whai tutoa, sa moa ma le au fia ma le kālesi. Tui ono sai mai a oia. Ia e salamo. Mo tātou salamo i lumo le atua. O le salamo. O le awala nina. Tā pena inai oe. Mo tātou ainga. Ma le whailaunga. Mo le langi ma le ola e whaava. O le nei lau pele. Ona wai e te tātou o ia upu wa fola mai. Ah le wa mai le upu. Whaalongo le tolu wa yaso. Nisi o tātou lau wa yaso nei o e whaalongo le upu. Whai maile ia tātou whaamamai a te tātou i mea uma e le angai i le tino maleanganga. Tātou le whatoa maile wa yaso ni e te ofo ni pēa tātou maile wa yaso lona lua e te matua te i le upo le atua. Ai whai maile apostolo Paulo o le upo le nai watu o le upo e whaamamai na i tātou e whaamamai le tino whaamamai le anganga. Ai sea ia wha a toa ina lo tau whapai aina, e ala i lea, e ala lo matau i lea tua. Whawhena matau, te usta i lea tua malona whingaro. Mana o lea tua e whaamama ina tātou. Le kālesia, e eise meo e palapalai le tino. E eise meo e palapalai le anganga. O le upu lea tua na umai ate oe mau, ina ia whaamama ina. Therefore, having these promises, beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit. Let us all cleanse. E tatau le kālesia.
o te manatu o tātou i eile upu moni, tātou whapele, o ko meki a hau, lele iau, a ese mea le te whai e le tusa ma le upu moni. Wa ma le upu le atua, o le upu e wha mamai nai, wha ato toa ina i lo whapa e ina, e i loa ai o oel tangata e te matau i le atua. Whai mali whai upu e, ta ua i o upu ia, loko ni te ono whai po suma fitu, a mo se tātou whai tau so soani mai wha muli moni. Mai o tō wawae mai, o whetalai mai eile ri. Au foi tō te papa i atu i se mea leanga, ona o ta lia lea o tō. Le wala au nā lea tua sa moa. O le wala au nā lea tua mo oe, mai tātou uma. Ia o mai, o ese mai mai le lalolangi. Wawae mai tangata o le lalolangi. Mai o tō, ua whetalai mai eile ri. Au a foi tō te papa i se mea leanga. Talia tātou e lea tua sāmo, pe a e alu ese mai mea leanga o le lalolangi. E talia tātou e lea tua, whaafonga le whai pa sumervan. E whai fo i au mo o tauta mā, pe a e wawai ese mai lalolangi. E whai fo i au mo o tauta mā, e whai fo i au tau mo o atari, ma o ua whawhine, o ai wa whetalwale mai ai, o Paulo i a konito, sa moa ma le kālesia le ai. Ua feta lai mai ai le li, e ona le malosi umalava. O le wala aua le tua, o le fe au maltala lei sa moa, o lo e whaafonga iai. O le wala aua le tua ea, e te alu ese mai. Mai a Papelonia o le ata, o le kālesia ua tumu i mea whaapaupau, o a onga e te le maua tuspa ia. Pa mai upo le tua, o ese mai, konito, wawai mai. A ona e wawai ese mai, ona whaile o au mō tau tamā, ona whaile o tau mō uatari, ona whaifoi o tau tamā i taima tama whawhine. Mā whawhine o lea tua wheta lai mai eileri. Le ala nāu le whiau, le ala nāu le tala lei, le ala nāu le toru vai aso lo la unga i nai le whiau, mea lea le kālesia. Tātua mai, e whaile whiau a lea tua. Tātou tutu whaatasi, e la unga le whiaua le atua, e ta lia tātou e le atua o nā talii, ma o nā whawhine, pe a ona e wawai ese mai mea le lalolangi, e te usta i le upo le atua. Le nei, i whai tau ma le tātou mau whai u whamumoi. A whai o ia ke riso se tasi. Tātou soifua maola mai i le soifuanga nei. Tātou whai tau ale fionga le atua. Ai whai mele upo le atua e tupu ale malamalama si on tu tonu le la. Se ia o aina e filifili. E te tū mo ke riso. Whai mele o Paulo. A whai o ia ke riso se tasi. La tau iana e filifili. E o si whea ngainga mai Jesu sa pati lena mawai. O tau lea sa papati soina le suafa o le atua. Tama le alo malanga paia. Wa e filifili nei mo Jesu, fai mai leo Paulo, a fai o ia ke riso oelena, o oe o le tangata fou. Le ala neno whawhiloa i nei tātou tangata fou, e leo ni Samoa. There are new members to our congregation. There are new members of God's family. I'm so proud of you, and I'm loved to see you, and I'm proud that we all gather in the same will of God. In order for us to be in heaven, we must accept the truth. We must accept God's word. Mafuanga a wheo ia ke riso le tangata leo talia Yesu. Whai mai o tangata fou wa tangata. Ua mawai mea tuai, o lai tau tala leolanga na masani mai ai. Au lal me o tupu, ua faa fouina mea uma. Ua suia nei. O leolanga fou, wa sa vali whaatasi mai Yesu. Become a new creation, a vea matangata fou, o le a inga o le atua. Vaenga muli nā le whiau. Taimi wa te tau nei, ona e I lunga o tātou uru. It is about time to look up and lift up your head. Why? Ua lata o nā fio mai Yesu, e a vatu tātou uma. Jesus is very near. It is time to go home. Church, it's time to go home.
Jesus is very near. Wai fai to alo na fio whaalua mai. O lea, tu umea le lalolangi. Tu ule tu ina nau i le lalolangi. E whanu ai lo a inga ma lo wha moi moi. Au le taimi wa te tau nei. E ai lunga o tātou tā pena ua lata le aso e fio mai le tātou tai. Vaenga mo le whiau, na e whaalonga ai e ka le sia, in le pū, o le pū leo le lapta inga. Ai sea, aua ne i tau wia i lo ulu, ma lo ulu, le toto o tātou tangata. O le whiau na mai le atua, tātou e la unga ina le whiau mona i tātou tangata Samoa. Aua ne i tie se toto se tasi. Lunga ia i tātou, ona ua tātou le ilia pū. Vaenga lona lua, aona li liu mai i lātou i le atua ma lona fina ngalo. Ona ori leo le atua i le langi. Aisea, o nā tali ia, ma o nā whawhine, ua whaalongo le upua le atua, ma lātou ori ma fia fiai. Vaenga muni o le whiau. Ma fuanga nā Samoa, ma le kālesia, ma le ainga pe leo le atua, o le taimi, o le ea i lunga o tātou. O le taimi o le tā pena o tātou ai. Ua lata mai, le a fio mai o Yesu, e a vatu i tātou. Whai mai Paulo, a wā o le langi tuso Filipi e tolu lua tasi, o le langi o lo tātou nu moni lea. Heaven is our real home. O le lalo langi nei, e susunuina lava tuso Petero. Peita i le kālesia. Sa moa mai ua fuafai mai. E ai lunga o tātou. Ua lata le aso e fio mai le tātou mutai. E a watu oe malou ainga. Tātou uma mo tātou ainga. I le nā nuu ua sau nia i le langi. Whamule mori tātou whai tau mai le mau whai o tātou launga whamule mori. Kālesia, aua e te ola whatamala. Whamele apostolo me le fionga le atua. Sau whapewhei tātou pe a tātou whatamala i le ola tanga e matua tele. E sau whapewhei. Me le ainga o le atua, le atinu pele o Samoa. Aua nei o tātou whatala le ma tātou whatamala. I le whaolatanga na maliua i le alo le atua mo oe moa. Le ua lata le aso e fio mai ai, ina ia tātou iai le langi, ma le ola e whaava. Au tua le tātou whea. E le tau nei, ona mau se tasi, o lou a inga ma lou a inga, ina ia tātou iai le langi, ma le ola e whaava. Ona suafo Yesu, Amen.